fait de ces fameux centres de retour dans les pays tiers. Cette politique-là, la France ne la soutient pas. Nous sommes pour une politique de retour plus efficace. Mais d'abord, je n'ai jamais vu un centre de retour dans un pays tiers fonctionner. J'ai ces dernières années. Ah, bonjour, c'est vrai que je... À tout à l'heure, Cécile.
Merci.